Вӗсене ҫумӑр та, пылчӑк та, палаткӑсенче пурӑнни те шиклентермест. Ҫак кунсенче Самар облаҫӗнчи Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен «Иволга» форум иртет. Унта Раҫҫейри тата ют ҫӗршыври чи пултаруллӑ 2000 ытла яш-кӗрӗм хутшӑнать. Ҫав шутра пирӗн ӗҫтешсем Анастасия Лангинӑпа Татьяна Филатова. 10 кун тӑван килтен аякра, юратнӑ ҫынсемсӗр, кӑпӑш дивансӑр, анчах уҫӑ сывлӑшра. «Иволга» форума пӗтӗм Раҫҫейрен тата 20 ют ҫӗршывран чи хастар яшсемпе хӗрсем килсе ҫитнӗ. Камсем-ха вӗсем? Атьӑр кайса паллашар. 11 миллион тенкӗ. Шӑпах ҫак укҫана чи ӑнӑҫлӑ социаллӑ проект шутласа кӑларнӑ яш-кӗрӗм хӑйсем хушшинче пайлӗ. Кунта лекес тесе кашни ҫамрӑк спорт, политика, медиа, культура, инноваци е услам енӗпе пурнӑҫа кӗртмелли социаллӑ проект шутласа кӑларнӑ. Ӑна хӑйӗн регионӗсенче хӳтӗлесе ҫирӗп суйлав витӗр тухнӑ. Форума ҫитсе хӑйӗн пуҫарӑвӗпе экспертсене паллаштарнӑ. 80 ытла чӑваш ҫамрӑкӗ тӗрлӗ юхӑмра Чӑваш Республикин чысне хӳтӗлет. Ман проект усӑллӑ, мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑк ачасем пӗлмеҫҫӗ мӗнле тӗрӗс апатланмалла, мӗнле апат-ҫимӗҫ ҫимелле. Ҫак проектра эпир вӗсене вӗрентетпӗр. Улма-ҫырла ҫимелле, нумай шыв ӗҫмелле, вӑхӑтпа апат ҫимелле тата спортпа туслӑ пулмалла. Молокозавод строить тӑвасшӑн Саклинский районта. Кунта эпӗ тупрӑм ҫӗнӗ юлташсем, ҫӗнӗ спикерсем, потому что эпӗ виҫҫӗмӗш раз кунта. Эп кунта канма килетӗп. Форум программи ҫав тери пуян. Журналист ӗҫӗпе кӑсӑкланакансем валли медиа хум юхӑм ӗҫлет. Кашни кун калем ӑстисем тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенчен килнӗ журналистсемпе тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яваҫҫӗ. Теорире илекен пӗлӗве тӳрех практикӑра тӗрӗслетпӗр. Кӑсӑклӑ экспертсем килеҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах хаҫат кӑларатпӑр, телесюжетсем тӑватпӑр. Ҫамрӑксем хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерессе шанатӑп. Ак ҫакӑн пек хаваслӑ та кӑсӑклӑ иртет ҫамрӑксен форумӗ. Эпӗ вара малалла лекцисене чупатӑп. Республика кӑларӑм валли Самар облаҫӗнчен Анастасия Алангина, Елена Савастова.